Erlingur, ertu sáttu í jafntefli á stöðinni? Já, svona úr því sem að komið var í setni áleik. Stjarnan náði fjórum marka forustu 19-15 í setni áleik. Þannig að ég á ég nú bara nokkuð sáttur þanniglega síðan að ná í stiði þó að við höfum geta aukið forustunandi tvö mörk úr vítakastinu þegar það var tvær mjöndur eftir. Hvernig var stýri menn spila í dag? Ágætlega á köflum, varnarleikurinn var fínn, markvarslan ágætt á köflum. Sóknarleikurinn byrjaði vel en hérna hikstaði svona aðeins setna áleiknum og hérna en annars svona bara heildið með fyrsta leik á tímabilinu þá er þetta bara ágætt held ég, margt ágætt en auðvitað hellingalega. Rauðaspjaldið sem markmaður Stjörnunnar fær, hvaða fyrst eru það? Ég sá það hreinlega bara ekki. Ég var að spjalla hérna við varnarmennina sem komu til baka og ég bara ekki hugmynd hvað gerist. Takk fyrir.